C'est qui les connards? Salut. Ouais. Il y a plusieurs bunkers sur le terrain. Vous devrez rentrer dedans pour vérifier, pour éventuellement trouver des indices, trouver des objectifs. Il ne faut pas qu'ils tirent dans les bunkers parce que les distances sont vraiment très réduites. Et quand je dis réduite, c'est 50 cm. Donc dans les bunkers, on ne tire pas. Gambas. Mais cours. Allez. Organise. Ouais, les uns à côté des autres. Ouais, donc Kenya, t'es chaud? ouais. T'es chaud? Par là. Ok. Si que t'es chaud? Chauve? À mon signal, mon tir de GBB. Et toi, t'es chauve? Ouais. À mon tir de GBB, on y va. Vous êtes prêts? Prêt? 3, 2, 1. Tu vas aller où? Tu vas pas fait ton attaque là.
T'as l'air d'avoir un peu de chaud, c'est un peu d'eau. Je vais avoir encore plus de Si je prends la carte. Ouais, par contre, nous les trois étoiles là, ce qui serait bien, c'est qu'à chaque fois qu'on remplit un objectif, on fait un regroupement en leader, genre 2 minutes, on fait un point, on prend des décisions, on repart direct. Chic sur le plan droit. Au bas sur le plan droit. Ah, tu vas à gauche là. Oh. Mon général! Mon général! Tu dois te même désordre au général, t'as vu? Elle fait filmer. Ouais. Non, je te déteste. Ouais, parce que je te déteste. C'est pas ouf.
I'm happy for to see you home, hurroo, hurroo. I'm happy for to see you home, hurroo, hurroo. I'm happy for to see you home from the Isle of Ceylon.